chapter 3 kita akan tengok pada yang pertama ni, electric conductivity ni tak ada masalah lah. So saya nak masuk subtopik kedua terus, iaitu Ohm's law dan juga resistivity. Okey, untuk Ohm's law dan juga resistivity, kita tahu Ohm's law. Kejap kalau kamu tengok dekat sini untuk chapter 3, equation dia tak banyak pun sebenarnya. Ini 1, 2, 3, 4 dan yang ini. Yang ini pun nampak banyak sebab untuk power dia kembang-kembangkan. Sebenarnya mungkin kamu dah hafal juga lah. So ini dah jadi 3 equation. Sebenarnya ini adalah satu je benda. 4, 5, 6, 7, 8, 9 equation. Walaupun ini adalah one of the longest chapter, dia punya equation dia bagi dekat sini tak adalah sebanyak chapter 5 tadi. Okay, so this one is less complex sebenarnya. Okay, so untuk Ohm's law, apa yang kita ada dekat sini adalah kita ada V is equals to IR. Ini adalah Ohm's law. Okay, and then V is directly proportional to the current dekat sini where kita akan ada V versus I and your gradient is your resistance. Resistance kita constant dekat sini. Okay, tetapi kalaulah resistance kita berubah, okay, salah satu term ni yang akan jadi constant pula. Okay, it has to be either one has to stay constant. Okay, for our resistance to change, it depends on few things. Iaitu kita ada 4 benda. Iaitu type of material, the length of the wire, the cross-sectional area of the wire dan juga temperature of the resistance. So 4 benda ni akan effect kamu punya nilai resistance. Untuk type of material, length dan juga cross-sectional area, kita kaitkan dengan equation of resistivity sebenarnya. Resistivity is equals to RL over A. Dan resistivity ni mempunyai unit ohm meter. Di mana resistance ohm, length meter, area meter square. So kita dapat ohm meter dekat sini. So ini adalah unit untuk resistivity. Equation dia dekat sini adalah resistance darab dengan panjang wire itu bahagi dengan cross-sectional area. So if you rearrange this equation, you can get the relationship of R with 3 benda yang kita mention ni. Iaitu resistivity dekat sini, every different material akan ada resistivity dia yang tersendiri. Okay, so when your material changes, your resistance akan berubah. Sebab resistivity kita berubah dekat sini and they are directly proportional. And then begitu juga when the area of your wire dekat sini berubah, you're going to have different resistance. Lagi besar the area, lagi banyaklah the resistance. And then saya rasa saya tersalah tulis dekat sini. Rho L. Ya, betul. Saya tersalah tulis dekat sini. Sorry. Patutlah saya rasa pelik. Area is inversely proportional. Sorry. Area is inversely proportional dengan resistance. So, bila area increase, resistance akan decrease dekat sini. Okay, sebab kita ada lebih banyak space untuk current flow dekat sini. Okay. Resistance is directly proportional to the length. Lagi panjang kamu punya wire, maka lagi panjanglah kamu punya resistance dekat sini. Okay, ini pun terbalik. Dan tak ada siapa pun betulkan saya. Ini meter. Okay. Sorry. Okay, so point dia dekat sini adalah your resistance depends on these 3 term based on this resistivity equation lah yang kita rearrange. Iaitu rho L over area. Okay, and then kita ada lagi satu benda iaitu temperature. Temperature pula, okay, when you have increase in the temperature, you will increase the resistance. Okay, memang ini akan jadi untuk case metal sebenarnya. Kalau dia semiconductor ataupun superconductor, dia invalid lah. Tapi in almost every case kita dalam syllabus kita, kita hanya talk about metal dekat sini. So, your internal ataupun external resistance akan increase bila temperature kita increase dekat sini. And we have this equation, iaitu R is equals to rho naught bracket 1 plus alpha delta T. Di mana R dekat sini adalah R at temperature T
R0 pula resistance at temperature T0. Okay, T0 kita is usually the room temperature. Okay, dia adalah room temperature ataupun temperature yang lebih rendah. Selalunya T0 kena kecil daripada, bukan selalunya lah, T0 memang kena kecil daripada T lah. Okay, and it should be room temperature. Cuma dalam soalan, kadang-kadang dia tak guna room temperature lah. Dia akan bagi temperature 100 dan juga 2000 contoh. So ini automatically jadi T0 kamu, ini akan jadi T. The lowest temperature represent your T0 dekat sini. Okay, so when your temperature increase, your resistance akan increase because they are directly proportional. Okay, sebab tadi kita cakap resistance dekat atas sini directly proportional to the resistivity, maka equation yang sama untuk resistance ini kita boleh tulis pakai untuk resistivity. Because when your resistivity change, you will change the resistance juga. Okay, so kita akan relate resistivity dengan temperature juga. Okay, ini adalah resistivity at temperature T, ini adalah resistivity at temperature T0. Okay, delta T dekat sini adalah T minus T0. Okay, temperature yang besar tolak dengan temperature room itu. T minus T0. Okay, alpha dekat sini pula adalah coefficient. Okay, dia adalah coefficient of the resistivity. Okay, kalau kamu rearrange this equation, kamu boleh dapat juga lah equation untuk alpha rho naught delta rho over delta T. Boleh juga ditulis untuk resistance R0 delta R over delta T. Okay, so this is for Ohm's law and resistivity. Next, kita nak tengok EMF, terminal potential dan juga internal resistance. Okay, ini adalah circuit yang kamu ada sekarang. Okay, you have a circuit di mana kita ada EMF. Lepas tu, kita ada internal resistance dan juga kita ada external resistance dalam circuit kita. Okay, EMF ini akan mempunyai potential. Let's say kita punya EMF ini nilai dia 10 volt. Okay, 10 volt ini harus didistribute dekat circuit ini. Okay, dalam proses dia nak distribute, apa yang akan jadi adalah disebabkan dia ada internal resistance. So sebelum EMF kita sampai ke kiri kanan ini, dia kena do work across the resistor. So kita akan ada drop in the potential. Kita akan ada drop in the potential. So EMF yang akan sampai dekat A dan B kita ini tak sama dengan 10 volt. So VAB kita tidak sama dengan 10 volt. VAB ini adalah sebenarnya V yang akan dibaca oleh voltmeter kita atau kita panggil V terminal. Iaitu V akan sampai ke terminal kita selepas dia keluar daripada bateri itulah. So internal resistance berada di dalam bateri. Okay, so VAB kita tak sama dengan 10 volt sebab kita ada resistance, you have to have drop in the potential across the internal resistance. So dekat sini apa yang akan jadi adalah kita akan ada current yang lalu dekat sini. Current keluar kan? Lepas tu bila dia limpas internal resistance ini, kita tahu V is equals to IR. Okay, current limpas internal resistance, maka terwujudlah potential. Ini adalah potential drop itu. Okay, so sekarang EMF kita ni kena tolak dulu dengan potential drop itu yang kita panggil current yang lalu internal resistance tadi tu. Baru dia akan sama dengan VAB, iaitu V yang akan sampai dekat V terminal. Alright, so ini equation ini dengan equation ini adalah equation yang samalah sebenarnya. So V terminal yang dalam nota kamu sama dengan EMF minus IR. Basically dia nak cakap apa saja terminal yang kita nak cuba baca dekat sini, apa yang kita nak cuba baca dekat sini adalah setelah EMF kita overcome the
internal resistance. So tenaga yang selebihnya baru kita boleh baca. Okay, kita tak akan dapat 10 volt. Because you have to do the work across the resistance. Okay, apa yang kita baca dekat sini, dekat power supply ni kan, dekat voltmeter ni, daripada titik A, B ni, sama sahaja dengan voltage yang akan lalu dekat sini. Okay, sama sahaja dengan voltage yang akan lalu dekat sini. So voltage yang lalu dekat sini, yang kita panggil V terminal tadi tu sebenarnya adalah current yang akan lalu this external resistance dan patah balik dekat sini. Okay, I, R besar. Sebab voltage adalah sentiasa IR, itu adalah Ohm's law. Betul tak? Dia cakap V is equals to I, R. Okay, so if I were to rearrange this equation, EMF saya akan sama dengan V terminal campur dengan I darab dengan R kecil. Ini pun sebenarnya V lah. Ini voltage across internal resistance, iaitu voltage drop. Okay, yang kita kena guna pakai sebelum kita bagi dekat terminal. Okay, contoh kita pakai 2 lah dekat sini. Okay, ini kita pakai 2 volt. So remaining 8 yang akan sampai dekat sekeliling sini. So 8 ini adalah sebenarnya hasil current yang akan lalu external resistance ini, which is IR kita. So IR campur dengan IR kecil, kita kembangkan dia, kita simplify dia, kita akan dapat I, R campur dengan R kecil. So sebenarnya current yang lalu external dan juga internal resistance adalah current yang sama. They are the same current, the current that come out from the EMF kita. Okay. Ini antara soalan yang senang sebenarnya kita nak fokus lah untuk chapter 3 ni. EMF, terminal potential dan juga resistance. Because once you understand this, you can use the same concept to solve your potentiometer nanti. Okay, awak kena faham. Yang bateri kita, apa saja nilai yang dia ada, kalau dia jumpa resistance dan ada current lalu across that resistance, dia kena guna pakai certain tenaga daripada apa yang dia ada itu. Okay, so kita akan ada drop in the potential across the resistance. So, yang akan sampai ke tempat-tempat lain ataupun ke terminal adalah setelah kita tolak dengan hasil kita bekerja across resistance itu. Okay, awak kena faham itu. Are we good here? Yes, Miss. Okay, last one more, resistance series and parallel. Untuk resistance series and parallel, you have to start from the one further from the supply. So dalam kes ini kita ada supply dekat sini dan kita tengok yang paling jauh daripada supply lah. Ini paling jauh. Okay, and then bila kita dah identify yang jauh, kita nak simplify dia. So to simplify, you must have at least 2 resistance untuk kita simplify. Kena at least ada 2 resistance. Okay. So kita kena cuba tengoklah apa yang parallel ataupun selari dengan resistance ini supaya kita simplify dia. Okay. Alright. So find 2 or more circuit to simplify. Resistance sebenarnya to simplify them. Okay. So sekarang kita nak simplify yang ni dengan siapa? Kita pilih yang ini. Okay. Kita pilih yang ini. Okay, kenapa kita tak pilih yang ni adalah if you did not have resistance dekat sini, maka fine. Awak boleh simplify dengan yang ni. Tapi disebabkan kita ada rintangan dekat sini, apa yang jadi dekat sini adalah current yang lalu rintangan ini dengan current yang lalu rintangan ini adalah current yang sama. So it is always that you choose series over parallel. Okay, kalau dia ada current yang sama, dia lebih senang nak disimplify. So kita akan pilih dia dulu. Okay, kalaulah resistance ini tak ada, you do not have anything here. You do not have anything here, maka at that particular point, baru kita pilih ini to be simplified with this one.
Okay, tapi disebabkan kita ada lagi satu rintangan yang in series dengan resistance yang paling jauh ini, maka kita pilih yang series itu. You have to choose series over the parallel. Okay, so kita akan simplify dua ni dulu. Okay, and then you slowly simplify lah. Okay, so kalau I kita split, kita ada junction, R kita parallel to each other. Itu cara kita nak tentukan dia series ataupun parallel lah. Kalau I kita does not split, maksudnya kita tak bertemu apa-apa junction. Okay, R kita adalah series. So contoh dekat sini, kita ada, kalau kamu tengok, I kita datang, I kita jumpa resistor ini R1, lepas tu I kita pergi. Okay, ini bukan junction. Okay, so this is not junction, this is just a turning point dekat sini. Okay, turning point dekat sini. So semua current akan pusing dan masuk ke sini. And then dia bertemu R2. So R1 dan R2 are in series sebab I did not split. Okay, tapi contoh kalau dekat sini. Okay, I datang. Okay, I bertemu junction. Ini baru junction sebab you have more than one ways for your current to flow. Lebih daripada satu laluan. So current boleh pergi terus, pergi melintang atau turun ke bawah. Maka kita boleh kategorikan mereka ini adalah parallel to each other because the current split. Okay, tapi kita tak adalah terus simplify yang ni dulu. Kita tengok dia pergi sampai ke hujung mana. So kita simplify daripada yang hujung dulu. Alright, every R that have I passes through will have voltage. Sebab V is equals to IR. Ini kita cakap drop in potential across the resistor. Sama konsep dengan kita cakap dekat sini tadi. So tadi kita cakap ada internal resistance. It doesn't matter lah internal ke external. Yang penting ada resistance, current limpas, kita akan wujudkan V. Because V is equals to IR. So V ini kita panggil drop in potential selalunya. Okay. So every R yang ada current akan ada V according to Ohm's law. So selalunya dalam persoalan series parallel ni, apa yang dia suka tanya adalah cari current across a certain resistance. Contoh kita nak tahu untuk resistance yang ini. R5 contoh. You want to know what is the current across R5. Ataupun dia nak tahu voltage across R6 ini. Okay, so kita tahu V akan sama dengan IR. So to find any of the term yang dia minta, either current dekat sini ataupun voltage dekat sini, kita kena tahu the other two term. If you want to know the current, you must know what is the voltage across R5 itu. Dan juga resistance R5 itulah. And then you can do. Ataupun kita guna konsep series dan parallel kita. So dia series dengan resistor yang mana satu. And then kita tengok kalau dia series, current mereka akan sama. So terus boleh ambil nilai I yang kita dapat daripada resistance yang sebelum ni. And so on lah. Okay? Are we good up to this particular point? Yes, miss. Yes, ma'am. Alright. Okay, so kita akan sambung dengan Kirchhoff law. So, as we know, Kirchhoff law ada dua law. The first one is the current that enters any junction should equals to the current that is going to leave the same junction. Okay, and then second law kita adalah summation of EMF in one particular loop must equals to the summation of the current that is going to flow in that loop passes through each resistance yang present dalam loop tersebut. Okay, untuk kita apply first law ni, first thing adalah kamu kena cari junction dulu. You have to make sure you have junction. Okay, junction adalah di mana current akan ada option for the current to flow. Okay, bukan satu laluan sahaja. It has more than one. Okay, kalau tak ada junction, kita takkan apply first law. Okay, you cannot apply first law. That indicates that you only have one current that is going to flow in that particular circuit. So, untuk apply first law, kena cari junction dulu. Selepas cari junction, identify current yang akan masuk dan juga current yang akan keluar
junction yang kita pilih itu. Okay, in most of the question, the current will be given. Dia dah tulis dah lah. Okay, dekat kawasan ni ada I1, I2, ini I3. Cuma kita identify dekat junction yang kita pilih itu, current yang mana satu, I1 ke, I2 ke, I3 yang akan masuk and which one is going to leave the junction. Okay, so contoh dekat sini kita ada dua jenis circuit dekat sini. This is the first one and this is the second one. As you can see for your first circuit, kamu ada dua EMF. This indicates that you have to apply Kirchhoff law. Sebab kita ada more than one EMF. Maksudnya jatuh hukum wajib untuk kita apply Kirchhoff law dekat sini. So the first law of Kirchhoff adalah summation current yang masuk satu junction kena sama dengan current yang akan keluar. So you have to find the junction lah. So as you can see here, laluan current kamu, dia berpusing tetapi tidak bertemu mana-mana junction. So let's say if we have a current that is going to flow from here. Okay, dia pergi sampai ke hujung sini. Dia hanya ada satu saja laluan. Okay, which means the current, all the current yang datang dekat sini akan belok dan turun ke bawah. The same current. And then dia akan jumpa dengan hujung dekat sini. And then semua akan belok ke kanan. So you're going to have the same current that is going to flow in this particular circuit sebab tak ada junction. Okay, so dalam case macam ni, you don't have to apply first law. Terus boleh masuk ke second law. First law tak perlu sebab kita ada satu current sahaja dalam circuit ini. For your second circuit, okay, kita tengok, kita cari junction lah kan. So as you can see dekat bahagian sini tak ada junction. And then you go straight, okay, awak bertemu dengan junction. This is a junction because your current has two option for the current to flow. So katakan dalam soalan dia dah label ini I1, ini I2 dan ini I3. Dia label begini je. Okay, dia tak letak arrow. So bila dia tak letak arrow, awak pilih junction dulu. So this is your junction. Okay, now you decide. I1, I2 dan I3. Siapa yang nak masuk dan siapa yang nak keluar. Okay, so let's say kita kata I1 keluar. Contoh. And then I2 pun keluar. And then bila I1 dan I2 dah keluar, kena ada yang masuk baru boleh keluar. So I3 ni wajib masuk ke dalam junction ini. Okay, so to apply your I in is equals to I out. Current yang masuk ke dalam junction yang kita pilih ni adalah I3. And then yang keluar adalah I1 dan I2. So kita tambah mereka. Okay. So sepanjang-panjang kawasan yang dekat bawah sini sampailah kita bertemu dekat junction sini adalah I3. All this part is belongs to I3. Okay. Sepanjang sini pula adalah I2. Daripada satu junction ke another junction. This is your I2. Okay. And then dekat bahagian sini pula adalah I3 kamu. I1 kamu. I1 kamu. Okay, so atas ni, daripada junction sini, sampailah ke junction sini. Sebab current kamu tak putus, current yang sama. So this is all I1, I2 and I3. So kita hanya ada 3 current saja yang akan flow dalam circuit ini, dalam 3 laluan yang berbeza. They will not intercept at any particular point lah. Maksudnya current 1 dengan current 2 tak adalah dia akan lalu dekat tempat yang sama. Maksudnya I1 dan I2 lalu dekat sini. Tidak. Okay, next adalah to apply second law. To apply second law kita kena draw loop dulu. Okay, tak kisahlah kita nak lukis loop kita ni clockwise ke anti-clockwise. It's up to you. So contoh dekat sini saya lukis ini direction loop saya. Okay, so dah settle dah lah. Dah ada loop. Okay, and then identify direction of EMF. So pergi dekat EMF kamu, letak titik dekat kaki yang pendek, pergi ke kaki yang panjang. This is the direction of your EMF. Untuk setiap EMF yang terlibat dalam kita punya circuit. Draw dulu. Okay, dah lukis. And then compare the direction of loop with EMF, then sum the EMF. So sekarang kita nak compare direction of the loop dengan EMF dulu. So kita ada EMF 1 dan EMF 2.
So kita compare EMF 1 dulu. EMF 1 kita is in the same direction. EMF saya ke kanan, loop saya pun tengah pusing bila dia berada parallel to the EMF 1 saya, dia tengah bergerak ke kanan juga. Okay, so they are in the same direction. So saya punya EMF dekat sini, sebab same, saya akan dapat positive EMF. So positive EMF 1. And then kita compare yang kedua pula, because you have 2 EMF here, EMF yang kedua dengan loop kita. So EMF kedua saya tengah bergerak ke kanan, and then my loop as it passes the EMF, dia tengah ke kiri. Alright, dia tengah make a clockwise direction here, tapi bila dia limpas EMF 2, dia berada bertentangan arah. So saya akan ada negative of EMF 2. Lepas kita compare, dia cakap apa? Compare the direction of loop with EMF, then sum the EMF. Sekarang kita nak tambah EMF itu, which is your second law lah basically. So loop kita, summation EMF is equals to summation IR. So kita nak buat bahagian depan ni dulu, where you're going to have positive EMF 1 plus with negative EMF 2. Kita dah sum dia. And then next, you're going to compare the direction of the loop with the current across resistor. Okay, so sekarang kita tengok kita ada dua resistance, R1 dan R2 dekat sini. Okay, kalau kita tengok dalam circuit ini, kita ada satu saja current yang lalu. Okay, as you can see, I1 passes R1 and then the same I1 is going to pass your I2. So kita ada dua rintangan dekat sini. So kita tengok direction of current across the resistance. Current dekat resistance 1 tengah turun ke bawah in this direction. And then your loop here is going to travel up. So bertentangan arah. So kita akan ada negative of I1 which passes across R1. And then kita compare dengan current yang akan lalu resistance 2 pula. Okay, you have I1 passes R2 in the opposite direction to the loop kita. Bertentangan arah, so kita akan ada negative I1 masih R2. So dia kata lepas kita compare, then sum the product of IR tadi tu. So bila kita nak sum, kita akan ambil negative I1 R1 campur dengan negative I1 R2. And then you can sub all the value and then kita carilah current kita. Usually nak cari current unless dia minta resistance ataupun nilai EMF dekat sini lah, bergantung. You're going to do the same thing when you have this type of circuit. Dalam circuit macam ni, kita akan ada dua loop. Ini loop pertama kita, ini loop kedua kita. So you're going to do the same method dekat sini. Buat untuk loop 1 dulu, lepas tu buat untuk loop yang kedua. Untuk loop 1, siapa yang terlibat adalah bahagian atas ni sahaja. So dekat atas ni, kalau kamu tengok, kita akan ada dua EMF. So kalau saya nak lukis balik, saya akan ada EMF 1. EMF 2. So kita ada R2 sini, kita ada R1 sini. Okay, color wire yang berbeza ni indicates that you have two different color flowing in the across the wire lah. So yang putih ni kita ada I1 yang tengah flow. Okay, yang merah ni pula kita ada I2 yang tengah flow. Okay, so this is your first loop. And then untuk second loop, sama juga bahagian bawah sini. So kita akan ada resistance 2 with EMF 2 di mana current 2 yang lalu, and then dekat bawah pula kita ada EMF 3 dengan resistance 3 where I3 is going to flow dekat belah bawah sini. Okay, so kita akan guna konsep yang sama, EMF 1 campur dengan EMF 2. Sebelum campur, lukis direction of loop and then compare.
Okay, and then slowly do the methods dekat sini lah. Okay, can I proceed atau nak saya tunjuk equation yang kita akan dapat untuk dua-dua circuit ni? Tunjuklah, Miss. Alright, to show apa yang jadi dekat sini adalah kita akan ada okay, this is my first loop here. Okay, loop pertama saya lukis sebeginilah. Right, so my first loop here, and then I'm going to identify the direction of EMF. Okay, dah lukis direction of EMF. Sekarang kita nak compare the direction of EMF dengan direction of loop dekat sini. As you can see, your EMF 1 ke kanan, and then your loop is travelling to the right along your EMF 1 in the same direction dekat sini. Okay, direction yang sama, so kita akan ada positive EMF 1. And then EMF 2 pula, kita ada direction dia ke kanan masih, and then loop kita tengah travel ke kiri along EMF 2. So kita ada EMF 2 kita yang negatif. So kita tahu second law kita states that summation EMF is equals to summation IR. So kita dah tentukan direction untuk EMF kita ini by comparing with the direction of loop. So now we are going to sum them. So to sum, kita akan ada EMF 1 campur dengan negatif EMF 2. And then for your IR pula. Untuk IR, kita tentukan dulu IR kita positif ataupun negatif sebelum kita sum mereka. So untuk tentukan dia, kita tengok resistance dan juga current kita. As we have decided tadi, I1 akan flow in this direction. This is my I1. Sepanjang-panjang ni I1. And then I2 pula in this direction. This is my I2. So kita ada dua rintangan dan dua current yang berbeza akan lalu each of this resistance lah. So kita compare your I1 yang akan lalu R1 dulu. R1 dekat sini, I1 akan limpas ke atas. And then your loop is travelling as it passes the resistance, dia naik ke atas juga. So same direction here. So kita akan ada positive I1 R1 sebab direction of loop dan direction of I yang lalu resistance satu in the same direction. And then kita tengok R2. I2 akan lalu R2 ke kanan. And then your loop here, as it passes the resistance, is travelling to the left. So bertentangan arah dekat sini. So kita akan ada negative of I2 R2. So bila kita nak masukkan dekat sini, kita nak sum the product of IR dekat sini. Kita ada positive I1 R1 campur dengan negative I2 R2. Okay, so this is your first loop. And then untuk second loop pula, kita ada I2 flowing here across sini. And then kita ada I3 dekat sini. Okay, so kita akan start dengan lukis loop dulu. So kita lukis loop kita contoh begini. This is my loop. Okay, dah ada loop. Sekarang lukis direction of EMF dari yang pendek ke yang panjang. So you have two EMF here. Okay, kita nak compare direction of loop dengan EMF kita. As you can see, your EMF 2 is to the right and your loop is travelling ke kanan bila dia limpas EMF 2 ini. So they are in the same direction. So kita akan ada positive EMF 2. And then kita tengok EMF yang 3 pula. EMF 3 ke kiri, and then your loop dia pusing, bila dia limpas EMF 3 dia pun ke kiri. So in the same direction. So dia pun positive EMF 3. So sekarang kita nak apply that
second law dekat sini iaitu summation EMF is equals to summation IR. So summation EMF dulu, EMF 2 campur dengan positif of EMF 3. Kita samakan IR. So before kita sum the product of IR, kita tentukan dulu IR kita positif ataupun negatif. So you have I2 passing through your resistance 2 to the right. Okay, and then loop kita pusing ke kanan juga. Same direction. So kita akan ada positif I2 R2. And then kita tengok current ni akan lalu resistance 3 pula. Current yang lalu resistance 3 adalah I3 and it is going to pass through resistance 3 to the left. So bila dia gerak ke kiri, loop kita pun tengah pusing. Bila dia limpas resistance, dia pun ke kiri. So same direction. So kita ada positif I3 R3. So now we can insert them and sum them here. So we have positive I2 R2 plus positive I3 R3. And then boleh masukkan semua nilai yang kita ada. Lepas tu boleh carilah selanjutnya dia akan minta I ataupun R ataupun EMF lah, depends on the question. Kalau dia minta I, kita boleh teruskan masuk dalam calculator. Okay, use your calculator. Kalau one of the current is given, salah satu nilai lah, contoh I3 dia bagi tahu. I3 adalah 3 ampere. So kalau I3 diberi, so kita dah ada nilai 3 sama dengan I1 plus I2. Then you have to solve simultaneous equation. Setiap kali kamu jumpa I3, kamu akan substitute dia sebagai 3 ampere. And then you have to do manually lah. Ini kita tak boleh tekan calculator. Hanya bila kesemua tiga-tiga I tidak diketahui dan kita nak cari I, baru kita masukkan dalam calculator. Use your calculator. Kalau tak, kita kena buat manual lah. Do your simultaneous equation here. Alright. Next adalah power and energy. Okay, power dekat sini adalah P is equals to IV. Okay, which is the current multiplied with the voltage. And we know according to the Ohm's law, V is equals to IR. So kita akan substitute tempat V ini dengan IR. So dia jadi I square R dekat sini. Sebab kamu akan ada I, R. So it becomes I square R. Okay. And then at the same time adalah I kita sama dengan V over R. Okay. So yang IV ini boleh juga kamu substitute seperti V over R darab dengan V. So dia jadi V square over R. So this is the derivative for your power. So depends on the question, apa informasi yang diberi untuk kamu cari power inilah. Okay. Tapi if resistance is given, kita pilih equation yang ada term resistance lah selalunya. And then your energy for your chapter 3 ini is related to the work done, W, and W is equals to charge multiply with the voltage. Alright, where charge adalah IT. This is the first thing kamu belajar dalam chapter 3 sebenarnya. Okay, Q is equals to IT. And then your work here ataupun energy is equals to ITV. Current darab dengan masa darab dengan voltage kamu. Okay. Alright, potential divider. Untuk potential divider, you only have one EMF. Kita ada satu je EMF. Cuma, what you want to do is, you want to use a part of the voltage from the EMF. Contoh, EMF kita ni ada nilai 10 volt. And you do not want to use all 10. Kita tak perlu pun semua 10 ni. Kamu hanya perlukan 5 ataupun 2 contoh. Okay, so untuk itu apa yang kita akan buat adalah kita akan letak resistance dalam circuit kita supaya when you have resistance and you have current that is going to flow from your power supply ini, current keluar, current lalu resistance I, lalu resistance dapat drop in potential. When you have drop in potential, kita boleh dapatkan the required potential yang kita nak. Kita nak potential across a certain resistance. Di mana
kita hanya akan dapat V part of the EMF. Okay, kita hanya nak sikit je daripada 10 itu. So kita akan guna resistance yang sepatutnya untuk dapatkan V yang kita nak guna dekat sini. Okay, however, contoh kalau dekat sini kita nak 2 volt, sini akan jadi 8 lah. Because you have to sum them and end up with 10 volt juga. Because when resistor is connected in series, voltage dia 1 campur dengan voltage 2 akan sama dengan voltage supply kita. So this is your V1, this is your V2. When the resistor is connected in series, the voltage drop across each resistance. When you sum them, you must get a total of the supply. Alright, are we good here? Boleh ke kita? Boleh, Miss. Alright, next kita nak tengok potentiometer. Untuk potentiometer dekat sini, saya nak explain berdasarkan nota yang saya kongsi hari itulah. Supaya you can also relate dengan apa yang diberi dalam tips and trick ni lah kan. So basically for potentiometer, case 1 ini adalah case yang paling basic. Okay, but if you understand your case 1, kita akan reapply balik pemahaman kita untuk case-case yang lain dekat sini. Apa maksud case 1 dekat sini adalah, you are going to have, okay, untuk potentiometer, kita akan ada 2 EMF juga. Cuma bezanya dekat sini adalah, kita akan connect dia across galvanometer dan joki. Okay, when you connect them across galvanometer dan joki, what does this means adalah, you can slide this joki across this wire here, supaya bila kamu berhenti dekat satu titik, kamu hanya nak baca up to that particular point. Yang selebihnya ni, kita tak nak tahu pun. Okay, tapi dalam wire ni, apa yang kita akan ada adalah, kita akan ada rintangan. Sepanjang PQ ini, you're going to have resistance. This resistance here, when you have current passes through them, kita akan ada drop in the potential lah. V is equals to IR sentiasa. Okay, so bila awak sentuh a particular point, okay, contoh bila awak sentuh, dia akan baca current yang lalu rintangan sini. V is equals to IR. So dia akan baca dekat sini. Okay, at one particular point, contoh when you touches the point X lah, galvanometer ini read 0. Dia cakap kosong. Bila dia cakap kosong, maksudnya tak ada current lalu dekat sini. Okey, kenapa tak ada current lalu dekat sini adalah sebab ini kita panggil balance length. Okey, apa maksud balance length dekat sini adalah kawasan yang tak ada current lalu adalah kawasan sini tadi. Okey, only this part sahaja kita tak ada current. Sebab kita punya potential across PX ini dah sama dengan potential across CD. Ini maksud balance length itu. Ini maksud galvanometer reach 0. Kalau dalam soalan dia kata has reached a balance length. Maksudnya potential across PX dah sama dengan CD. Which means tak ada current flow. Okay. Selagi dia tak balance, apa yang jadi sebenarnya kita akan ada I1 yang akan keluar daripada EMF 1, dia akan datang. Okay, kalau kamu tengok ini adalah junction. Sebenarnya this is a junction. So I1 masuk ke dalam junction ini. Okay, contoh dalam kes kita belum balance apa yang jadi dekat sini adalah EMF 2 pun akan keluarkan current. So akan ada current keluar daripada sini. Kita panggil dia I2 contoh. I2 ini akan naik ke atas. Okay, bila I2 naik ke atas, dia pun bertemu junction. So kita akan ada I1 dan I2 masuk ke dalam junction ini. Dan yang akan keluar dekat sini adalah I3 kita. So sepanjang ni adalah I baru iaitu I3. Sampailah ke titik sini. Lepas tu dia akan split balik. Kita akan ada I1 dan I2 patah balik ke lokasi masing-masing. So dekat sini I1 dia sambung perjalanan. I2 patah balik dekat sini. So bila kita balance, okay, apa yang akan jadi dekat sini adalah
Okey, bila kita balance, maksudnya current daripada EMF 2 tidak akan keluar sebab potential dia dah balance. So bila current tak keluar, current daripada EMF 2 saja tak keluar, so kita hanya ada I1 sahaja yang akan datang dekat junction sini. Dan semua I1 ni akan masuk ke sini. So kita masih ada current yang akan flow dekat circuit yang atas yang kita panggil dia primary circuit. Okay, when you balance them, there is no current in the lower circuit yang kita panggil secondary circuit. So sini tak ada current, sini masih ada current. Current yang dekat sini adalah daripada EMF 1. However, these two circuit is connected lah. Mereka is connected where the PX here, voltage across PX sama dengan voltage across CD. Okay. Ini kes biasa di mana bila kita ada EMF 1, EMF 2 dan tak ada any external resistance ataupun internal resistance dekat kawasan circuit kita ini kecuali resistance dekat PQ ini. Okay, PQ ini memang sentiasa akan ada resistance lah sebab dia potential wire kamu. Along potential wire ni memang kena ada resistance. Sekarang case 1 kita adalah di mana kita tak ada resistance dekat bahagian atas ni ataupun bawah sini. Okay, so for that particular case, ini adalah benda yang sentiasa kita akan obey, iaitu potential AB, ini saya panggil AB, potential daripada sini akan sama dengan potential daripada PQ. Okay, sebab mereka parallel dekat sinilah basically. So they have the same potential. Okay, EMF 1 kamu ni, dia yang akan keluarkan potential. Potential ini akan sampai ke kiri dan kanan. Kalau kamu ada 10 volt dekat sini, apa yang akan jadi adalah 10 volt ini akan selamat sampai ke AB tanpa apa-apa gangguan sebab tak ada resistance dekat kawasan sini. So bila tak ada resistance, maksudnya kita tak perlu buat kerja across the resistance. Because every time you have resistance and kita ada current yang lalu resistance itu, kita akan ada drop in the potential. So potential kita kena berkurang sebab kita kena overcome potential yang across the resistance itu. So sebab tak ada resistance, EMF 1 kita akan sama dengan AB. Therefore, kita boleh buat conclusion EMF 1 ini sama dengan PQ kita. Okay, that's it for your primary circuit. And then untuk secondary circuit pula, apa yang kita ada dekat sini adalah kita akan ada VCD sama dengan VPX sebab balance length. I sama dengan kosong, so potential difference antara mereka adalah 0. Bila potential difference, perbezaan potential kosong, maksudnya VPX sama dengan VCD, sama nilai. Okay, alright, okay. EMF 2 ini akan mengeluarkan potential di mana potential dia akan sampai ke kiri kanan. Dalam kes ini, semua potential yang dia ada akan sampai ke kiri kanan tanpa being lost. Takkan ada any potential drop sebab konsep dia masih sama, tak ada resistance. Dan another thing yang kita kena highlight dekat sini, dalam circuit bawah ni, current pun tak ada. Okay, no current. As no current flow in the circuit, thus no drop in the potential from the EMF 2. So kita tidak akan hilang potential kita, so semua potential ini akan sampai ke kiri dan kanan kita. Alright, ini adalah informasi yang awak kena keluarkan sentiasa. Lepas tu baru kita mula jawab soalan potentiometer dengan menggunakan equation dia. Sebab satu je equation untuk potentiometer, iaitu V over V is equals to L over L. Selalunya L kita adalah the length of the potential wire, PQ kita, dan the balance length, PX. Sebab PQ dan PX, V kita pun kena PQ dan PX. Sekarang kita tengoklah contoh soalan kata cari nilai EMF 2. PX punya length, PQ punya length dan juga EMF 1 semua diberi. So kalau kamu tengok, kita nak cari EMF 2. EMF 2 ni tak ada pun dalam equation yang kita keluarkan. Tapi awak tengok, EMF 2 ni sama dengan siapa? Sama dengan PX. So basically you have to find your PX lah. Because your PX is equals to your EMF 2. So kalau dapat nilai PX, boleh cari
EMF 2 sebab sama nilai. Length PQ dia bagi. Length PX dia bagi. Okey, VPQ ni apa pula? VPQ sini. Dan kita buat conclusion that VPQ kita sama dengan EMF 1. So, saya cakap tadi EMF 1 pun akan diberi. So, boleh terus masukkan dekat sini. So, you can simply get your answer here. Alright. Untuk kes kedua pula, apa beza antara circuit pertama dengan circuit kedua adalah addition of resistance dekat primary circuit kita. So, kita ada satu resistance dekat primary circuit kita. Okey, konsep dia masih sama. Kita dah balance length, I is equals to 0, tak ada current akan flow dekat circuit bawah. Okey, so kita fokus pada pemahaman kita untuk primary circuit dulu. Okey, benda penting adalah potential sini sentiasa sama dengan sini. So VAB is equals to VPQ. Kalau kamu tengok, sama je dengan tadi dekat atas. So benda ni memang tetap. Potential dekat atas ni akan sama dengan potential dekat bawah sebab mereka parallel here. Alright. And then kita tengok. Tadi kita buat conclusion. EMF 1 ini sama dengan potential across AB sebab kita tak akan ada any drop in the potential daripada EMF ini. Because we do not have any resistance tadi kita cakap. Sekarang kita ada resistance. Bila ada resistance, kita ada current yang lalu resistance ini. You have I, one is passing through the resistance. Bila ada I1 passes through the resistance, kita akan ada V. V is equals to I1 R1. So, potensi yang kamu ada dekat sini tidak akan sampai sepenuhnya ke AB. Contoh kita ada 10 volt. Semua 10 volt ini tidak akan sampai. Sebab apa? Sebab kita ada drop in the potential. So, bila ada drop in the potential, 10 ini kena tolak dulu dengan potential yang kita akan guna across the resistance. So, kalau kamu tengok, saya tulis dekat sini, EMF 1 sekarang tak sama dengan AB. Sebab ada R1. Bila ada R1, there will be drop in the potential across R1. V is equals to I1 R1. So, EMF kita ni kena tolak dulu dengan drop in the potential ini. So, bila lepas kita tolak, baru dia akan sampai ke AB. So, potential yang remaining adalah potential across AB ini. So, your EMF 1 minus the potential across the resistor, barulah dia akan sampai ke AB. AB yang kita dapat, contoh 8 volt lah. 8 volt ini sekarang sama dengan VPQ lah. Sebab tadi kita dah cakap dia adalah sama dengan VPQ. Ini sentiasa sama. Ada resistance, tak ada resistance, tak ada effect. Sentiasa sama. Cuma dekat primary circuit kita sekarang, isu kita adalah adakah EMF 1 ini akan sampai sepenuhnya ke kiri kanan. Kalau tak ada rintangan, dia sampai. So bila sampai, kita cakap dia sama dengan VAB ini. Bila ada rintangan, dia tak sampai sebab ada drop in the potential. So you have to lose some potential across this resistance. Baru dia akan sampai ke AB. So EMF 1 tak sama dengan VAB. So apalah nilai VAB tu? So EMF 1 tolak dengan drop in the potential across resistance yang kita ada dekat situ. Barulah dia sama dengan VAB. Okay, so tak kira lah berapa banyak resistance dia nak letak dekat sini. Contoh dia tambah lagi satu resistance. Okay, apa yang akan jadi adalah EMF ini kena bagi potential untuk dua-dua rintangan ini, baki baru akan sampai. So kita akan ada dua drop in the potential. Okay, satu across R1, satu lagi across R2. Yang penting EMF 1 ni kena tolak dulu dengan current yang akan lalu rintangan 1, tolak lagi dengan current yang akan lalu dengan rintangan 2. Barulah dia akan sampai ke VAB kita. And then kita boleh cakap nilai yang kita dapat dekat sini adalah nilai PQ kita. Okay. Okay, next adalah kita punya secondary circuit. Kalau kamu tengok dekat secondary circuit kita tak ada perbezaan pun dengan case pertama kita. Maksudnya you do not have any resistance being added to the circuit. Konsep dia masih sama. Kita ada satu EMF di mana kita balancekan length dia dekat sini. So, VCD kita akan sama dengan VPX.
sebab balance length. Okay, as balance, tak ada current yang lalu dalam circuit ini, potential difference across dua-dua ini kosong. So, bila potential difference delta V sama dengan kosong, dia maksud VPX tolak dengan VCD sama dengan kosong. Which means VPX is equals to VCD. And then, soalan kita adalah, adakah EMF 2 ni akan sampai ke CD? Yes, semua sampai. Sebab tak ada current flow dan juga tak ada rintangan untuk kita ada drop in the potential. So untuk yang bawah ni, tak ada beza dengan case 1. Are we good setakat ni? Yes, Miss. Boleh follow kan? Boleh, Miss. Alright, dan kita tengok pada case ketiga kita. Apa yang jadi kat case ketiga adalah you have resistance connected in series to both EMF 1 and EMF 2. Maksudnya EMF 1 pun ada resistance, EMF 2 pun sekarang ada resistance. Case yang ni kita dah bincang dekat atas. Ini sama sahaja macam case kedua kita. Alright, di mana kita tahu VAB sentiasa sama dengan VPQ sebab mereka parallel. Ini sentiasa sama. Okey, sekarang kita nak tengok EMF 1 ni sampai tak ke AB. Sebab wujudnya rintangan dekat sini, dia tak sama. Sebab apa? Sebab akan ada drop in the potential across R1 kita. So bila ada drop in the potential, EMF yang kita ada ni kena overcome this potential dulu. So kita guna pakai yang baki baru akan sampai ke AB. So EMF 1 tolak dengan I yang lalu rintangan 1 baru sama dengan VAB kita. Okey, sama je macam case kedua. Okey, sekarang kita tengok dekat bahagian secondary circuit kita. Sebab kita punya secondary circuit sekarang berbeza sebab kita ada rintangan being added to EMF 2. Okey, so untuk secondary circuit pula, PX ini sentiasa sama dengan CD. Ini memang sentiasa sama. Ini dua kena sama. Kenapa? Sebab balance. Okay, memang dia akan sama. Itu tujuan kita balancekan dia sebab kita nak samakan potential across sini and tak ada current akan lalu lah after that. Okay, so sekarang persoalan kita, adakah EMF 2 akan sampai ke kiri dan kanan? Okay, so bila kita ada rintangan, kita cakap macam dekat atas ni lah. Bila ada rintangan, EMF 1 tak sampai sepenuhnya ke AB. Dia kena ada drop across R1 baru yang selebihnya akan sampai. Dalam kes ni, konsep dia sama. So bila kita ada resistance dekat sini, EMF ini kena buat kerja across rintangan ini. Sebab V is equals to I R. So bila ada current lalu rintangan 2, kita akan ada drop in the potential. However, walaupun ada rintangan dekat sini, tapi sebab no current flow in the secondary circuit. Kita kena ingat, dekat sini kita tak ada I langsung. Bila tak ada I, walaupun kita letak rintangan dekat sini, tapi disebabkan I kita ini kosong, V kita akan jadi kosong juga. Maksudnya, kita tak perlu guna apa-apa potential pun across rintangan ini. So kita tak pakai sebarang tenaga. So whatever you have here will reach AB completely. Okay, so semua potential daripada EMF 2 ini akan sampai ke CD kita. Okay, ini disebabkan walaupun ada rintangan tapi sebab tak ada current yang flow dekat circuit bawah. So EMF 2 ini sama jugalah dengan VPX kita. Okey, boleh? Boleh, Miss. Okey, next case keempat. Okey, case keempat adalah kita ada dua resistor connected in series to EMF 2. Okey, so maksudnya case EMF 1 kita ni adalah tanpa resistance. So dia sama dengan case pertama kita. Cuma dekat kita punya
secondary circuit ni kita tambah lagi satu circuit. So you have another circuit dia. So basically kita ada 3 circuit lah dekat sini. Okay, dekat circuit sini. Okay, bila kita balance length, kita faham that VPX akan sama dengan VCD. Betul? Ini kita dah faham. Itu maksud balance. Dan kita cakap tak ada current yang akan flow dekat sini. Alright. However, bila kita connect lagi satu circuit dekat bawah sini, apa yang akan jadi adalah current daripada EMF 2 ini, sebab EMF 2 ni masih power supply kan, dia masih boleh mengeluarkan current. Cuma dia tak lalu dekat kawasan sini sebab kita balance, so current tak keluar lah. Tapi bila dia tengok ada satu lagi laluan dekat bawah sini, so apa yang akan jadi adalah EMF 2 ini akan keluarkan current untuk lalu dekat kawasan bawah sini. So kita sekarang ada current dekat atas disebabkan EMF 1. Dekat tengah-tengah ini tak ada current sebab kita balance. Dekat bawah ni akan ada current 2 disebabkan oleh EMF 2. Okay, so ada current, tak ada current, ada current. Bila kita tambah satu lagi circuit dekat bawah, ini memberi peluang untuk EMF 2 mengeluarkan current sebab ada laluan untuk current lalu. Tadi dekat sini, yang kes atas ni, current tak boleh keluar sebab kita dah balancekan mereka. So current daripada sini dia duduk diam-diam dekat dalam tu lah. Dia tak boleh keluar sebab dia tahu dia tak ada jalan mati. So dia tak keluar. Dekat sini dia tahu ada jalan lain, so dia akan keluarkan current supaya dia boleh lalu dekat circuit bawah. Okay, alright. Ini yang awak kena faham dulu lah. So kita ada 2 current dalam circuit yang bentuk kes keempat ni. Okay, bila kita tengok primary circuit kita sama saja dengan kes 1. So saya tak nak ulas banyak. Cuma macam biasa AB kena sama dengan PQ sentiasa sebab parallel. Sebab tak ada resistance, maka semua potential akan sampai kiri kanan. So kita buatlah conclusion kita dekat sini. And then kita tengok secondary circuit. Okay, untuk secondary circuit, ini 2 sentiasa sama. Ini 2 tu adalah VPX dan VCD. VPX, VCD kena sentiasa sama sebab kita balancekan mereka. Alright. And then sekarang persoalan kita, EMF 2 akan sampai tak ke CD? Sepenuhnya. Okay. So dalam kes ini dia tidak akan sampai sepenuhnya. So EMF 2 does not equals to VCD. Okay. Kenapa? Sebab kita ada rintangan dekat sini dan kali ini rintangan ini ada current yang lalu. Sebab current yang lalu ini akan turun ke bawah. So akan ada current yang keluar lalu rintangan 1 ini. So kita ada drop in the potential, kita panggil B1 contoh, I1, R1. So EMF 1 ini akan buat kerja across this. And then at the same time, current yang lalu rintangan 1 ini akan teruskan perjalanan dan lalu rintangan 2. So basically R1 dan R2 kamu adalah in series. Okay, adalah in series because they have the same current which is I2. Sorry, tersalah dekat sini. Ini I2. Okay, I2 yang akan lalu. Okay, oleh sebab series, apa yang akan jadi adalah EMF 2 ini kena overcome R1 dan R2 punya potential drop. So kita akan ada V2 across resistance 2. Disebabkan current yang sama, kita boleh cakap EMF kita akan jadi, potential drop, total potential drop akan jadi V1 plus V2. Di mana V1 adalah I1, I2, R1 campur I2, R2. So kamu factorize I kamu sebab I yang sama. Dia jadi I2 plus, multiply the summation of the resistance. Sebab kita ada resistance connected in series here. Okay, so apa saja EMF yang kita ada dekat sini, kena overcome this potential dulu, iaitu potential across both the resistance. Lepas tu baru dia akan sampai ke CD ini. Alright, so EMF 2 does not equals to VCD as now there is current I2 flowing in the circuit below
which passes through R1 and R2. Thus, there will be drop in the potential across each resistor. So V kita akan jadi I2 R1 plus R2. Thus, EMF2 minus this potential drop kamu, iaitu I2 darab dengan R1 plus R2 baru sama dengan VCD. Okay, so it doesn't matter dalam circuit ni kita ada berapa banyak resistance sekalipun. Contoh ada lagi satu resistance dekat sini. Okay, apa yang akan jadi adalah kita tambah dengan lagi satu resistance. Sebab kita akan ada drop across each resistor sebab current lalu across each resistor. Dan current yang lalu adalah current yang sama, which is the current that comes out from the EMF2. Sebab itulah kita kena tolak yang sini dan sini pula. Jangan pula kamu fikir, Miss kan R2 dan R3 berada dekat bawah. Maksudnya EMF ni lepas overcome R1 dah sampai ke CD. Okay, kenapa kena tambah dengan potential drop across ni? Boleh kamu terfikir. Okay, kenapa adalah sebab current yang lalu, dua-dua resistor ini adalah current yang keluar daripada EMF yang sama. So basically apa yang akan jadi adalah dia kena consider dulu current yang nak bagi ni nak bagi dekat siapa-siapa semua dulu. Semua kerja dah bagi, baru kita boleh cari the remaining potential drop dekat sini. The remaining potential dekat sini. Okay, so EMF 2 kena tolak potential drop across each resistor yang kita ada. Lepas tu baru kita samakan dengan potential CD ini. Okay. Ini kalau keluar ni macam kira hots lah. Selalunya up to sekarang lah berdasarkan pasir kita tengok apa semua bagai. Kes 1, kes 2 ataupun kes 3 je lah dia tanya. Okay. Kes 4 jarang lah. Tapi kalau keluar tu memang kira hots lah. Okay, tapi konsep dia masih sama. Awak kena setiap kali jumpa soalan potentiometer, identify apa yang common dekat primary dan secondary circuit dulu, and then keluarkan kamu punya potentiometer equation. Ratio of the voltage kena equals to the ratio of the length. Lepas tu tulislah length apa yang kita ada, PQ, PX. Maka kita kena compare dengan VPQ dengan VPX. Sekarang kita pergi balik ke persamaan yang kita keluarkan dekat primary dan secondary circuit. VPQ kita dengan VPX kita tu ada kaitan tak dengan apa yang soalan minta? EMF 1 ke, EMF 2 ke, nilai resistance ke? Okay, so this is what you have to know lah. Yang penting awak keluarkan informasi-informasi yang siapa kena sama. Kalau tak sama, apa yang kita kena buat? Maksudnya kena tolak dengan siapa? Macam contoh kes ni, kena tolak dengan I yang lalu, resistance 1 dan 2. Dekat sini pula, I yang lalu, resistance 1 sini. Baru dia akan sama. Okay, bila dah ada equation ini, and then you know lah how to further proceed. Contoh dekat sini lah kan, soalan kata find EMF2. Contoh kita nak cari EMF2 lah. Saya bagi satu contoh dekat sini untuk kes ketiga. Kita ada LPQ 100, LPX 60 cm, and then kita ada resistance across PQ adalah 5 ohm contoh. EMF 1 sama dengan 3 volt contoh. Okay, kita dah keluarkan semua informasi ni. Ini dah ada, ini dah ada. Sekarang kita tulis equation kita, iaitu ratio of the potential to the ratio of the length. Since kita ada PX dan juga PQ, PX, PQ, ini PX, ini PQ. It doesn't matter siapa duduk atas, PQ ke PX. Tapi yang penting bila kiri atas PX, kanan atas pun kena PX lah kan. Alright, sekarang kita tengok LPX ada 60 cm. LPQ ada 100 cm. Okey, sekarang kita tengok soalan kata cari EMF 2. Apa kaitan EMF 2 dengan VPX dengan VPQ kita ini? Okey, VPQ dulu kita tengok. VPQ adalah yang ini. Dan kita dah keluarkan informasi such as VPQ sentiasa sama dengan VAB. Next kita tengok. Do we have any information on AB pula? Sebab you have to insert the value lah dekat sini baru kita boleh cuba selesaikan nak relate dengan informasi yang dia bagi dekat sini. Okay, dan kita tengok V
PQ tadi sama dengan VAB dan VAB kita ni sama dengan EMF 1 tolak dengan current yang lalu rintangan 1. So maksudnya kita kena cari VAB. Baru kita boleh masukkan dekat sini sebab apa yang jadi dekat equation kita adalah kita ada 60 bahagi dengan 100. Sama dengan VPX kita sekarang sebenarnya sama dengan VAB. VAB is an unknown sekarang. Tapi kita tahu kita boleh cari VAB menggunakan informasi yang kita dah keluarkan such as this one lah, ini. Kita dah ada, kita dah keluarkan tadi. And then kita tengok apa kaitan, sebab kita masih belum jumpa apa yang soalan minta, iaitu EMF 2. So kita tengok VPQ. Sorry, VPQ, ini VPQ, ini duduk bawah sorry. VAB. Kita tengok VPX. Okay, VPX pula kita cakap sentiasa sama dengan VCD. Dan kita tengok VCD pula kita cakap sama dengan EMF 2. Ini informasi yang kita dah keluarkan tadi. Sebelum kita jawab soalan, kita dah keluarkan benda yang kita faham. So tak ada masalah dekat sini. So basically VPX is your EMF 2. Ini yang kita nak cari. Maka ini wajib awak kena tahu. Baru awak boleh selesaikan soalan ni. So kita berbalik ke equation yang kita keluarkan lah. Okay, sekarang kita tengok EMF 1 diberi 3. Okay, lepas tu kita minus I1. Kita tak tahu apa nilai I1 yang lalu dekat sini. Selalunya dia takkan bagilah. And then R1 ni contoh dia bagi tahu 1 ohm lah. So you do not know your I, but you know your resistance. So sekarang kita kena cari I1 ini. So awak tengok balik macam mana nak cari I1. So kita fokus pada circuit yang I1 lalu. Circuit ini sahaja. Okay, dekat circuit ini total supply datang daripada EMF ini. So ini adalah V kita. So 3. Sama dengan V is equals to IR. Saya nak guna V is equals to IR. So ini total kita. Supply datang daripada 3. And then current keluar, current pergi, current lalu, current patah balik. Okay, dalam proses current tengah pergi, dia lalu rintangan sepanjang PQ ini. Sepanjang PQ ada rintangan sebanyak 5 ohm. Lepas tu current yang sama akan lalu rintangan 1. So I1 ini dia lalu RPQ dan juga R1. So dia akan jadi I1 5 campur 1. So you can actually find your I1 first. Dekat sini. Dapatkan I1. Ini guna Ohm's law yang biasa. V is equals to IR. So kita fokus pada kita punya circuit yang ada current yang kita nak cari, itulah I1. Total supply dapat daripada siapa? Ini. Ini V kita. V, I darab R. Dah dapat I masuk dekat sini. Dah dapat VAB masuk dekat sini. Maka selesailah kerja kita dekat sini. Okay.